Satu sapoyan del tuan di kaya. Jau lo Aoao Taumafai tatu tal. O le nganga lava leo le fatua tuanga o lang whanau ia te oe le nei tai ao tama. Le ai lava stasi mātou te sulu iai uanao oe lava o le mātou tupu Aoao. O le langi male lalo langi. O le tamae whaavavau male alii o le filemu. A fio mai ai le mea nei lo mātou tuai. Mai papa tiso ina lau whanau tai tō tas. Mātou te whai aile nei Sauniga ia i watu i se vi inga o lau fio. O le atua le te mā le alo ma le anganga sā. Amene. O le atatou vi atu i le atua i le pese e valus fulman tolu. Valus tolu vi inga o le atua.
Ua tātou taunu mai le masina o me, le tātou Sauniga Lotu whale au Taumafai Kirisiano, pe o na masani ai masina teitas. E talitonu le manatu e tele na ua taimi le anga ua whaavatu i ailo tau soi kua ma le tātou o le Taumafai. Ona ua tātou whaasili au tofo mana onga o le tino. I mea le tusa o na tātou whaia. Aua tātou whaangalo ngalo ke riso manu malo. O le au Taumafai Kirisiano. Le ala le te tau ai lava maono mea o na tātou toi whafou la tātou whianginga osi ma le atua o le au Taumafai. Ina ia tātou maua pea le saurutonga moni mai a te ia e whawavau. Sei o tātou tutulai ma lau la tātou tau tinonga wha le au Taumafai Kirisiano o le nei masina. Whai tau. Kamoe moe. Ia te au. Nei. O wau. Ngai ngamaleo. O le au Taumafai o na whai mea uma e kusa malona pinangaru. O te tatalo ia te ia i aso uma. O te whaitau i ana whionga i aso uma. O te aru e se inu ngā awa i aso uma. Ai le ngata i lea a o mea uma o au inoa e te tau ana o whaia. Pea ia o te Taumafai pea i ai i aso uma o lokola. E aso nei ua vea ia uma tangata o le au Taumafai o Kirisi. O te matua wha maoni le whea ngainga ma le au. O te aruane i potopotonga uma. O te Fesoasoani ai. Wanga nā o whaalawe ina i se mea o sila pia i Yesu. Ua te tau o na whai mi whaalawe. Fesoasoani mai. Tātou tālu. O la ngona ia o la mātou tau tinonga whale au Taumafai i lau a fia o la mātou atua. Mātou te o atu lava ma le ngau i luma o lau a fio. O tangata le tonu ma tangata le whātua i lau a fio. Ma lo mātou wha moe ua nao o e lava o lo mātou atua e te wha ma wha ngalo mai lau whanau. Au Taumafai Kirisiano i le nei tai au. Mātou te talo ia papatiso ina i mātou uma i le nganga o lawa fio e ala ia Yesu Keriso. O le na ofo ina mai le taulanga pa ia mo le tangata ang sala. Ina ia wha ngalo i mātou o lau whanau. O le talo lea lau whanau i o rumba lo mātou atua. E ala ia Yesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. Amene. O le tātou walo atu loa mo le moni mau i kampani teitasi e wha ua whiriwhiria mo le nei masina. O me tā upu whiriwhiria o le nei asa le la uto lau inatu. Kampani a leo whaipese ua ola i tātou ona o Keriso Yesu. We live because of Christ Jesus. Kampani a le aonga sa tina loto te tele i le whātua. Mothers, bravery because of their faith. Kampania tina matamaitai, e leo mai le rii i lana i kalesia. God safeguard his church. Le kampania tama matau lea, whawhitaia le atua, mo lana e kalesia. Praises be unto him for his church. Ia o mataupu onga ia o le asa o le masina nei le latu inatu le avanoa i sunga i tai. Ena ia latu te tala mai a latu Sauniga mo le nei asa au ase ta oso ina o le tatu whainga malanga whale au Taumafai. Ia manuia ia whalinga o mafofonga whale anganga mo i tatu le nei tai au whaftai. Ia o tau i vi atu ia Ieova, a wae le lei o ia.
a wai whaavau lava lo nā lofa. Vivi atu o tau i le atu o tua, wai whaavau lava lo nā lofa. Vivi atu o tau i le ali o li, a wai whaavau lava lo nā lofa. Whaata lofa mpa a whaidoa i atu kampanya au whaipese lau sunga taitai, lau sunga Tuilaepa, Matautia. Whaata lofa atu fo i kampanya taitasi mo la tau taitai. Wha whailoa i atu i usua mālo tātou whaitapua inga nei tae au. Wha pēr fōi, hewa, au whia maire nei tae au, tātou tapua inga. Tā lofa lava. Wan manatu au tū, ua wheangai mana au whaipesi. Ua ola i tātou o no Keriso, Yesu. We live because of Christ. Ua tus whaitau e Fesoasoani, whai upu mō mwe o se fulu, a o le matua, o le Fesoasoani, lona whai upu e valu, whai tau mai wha amunu mole. O le festili, o le ale alofa tū noa, o le alofa e tū i le noa, e le aiso na pāpui pui, e le ai fo iso na mutaanga, o le alofa lea, o lo alofa mai ailo tātou atua ia i tātou. O lo na alofa e le ngata, e le uma le alofa lo tātou tamai ia i tātou. Whāma enga wa vai vai ina ia i le mātou mta upo. O le vaenga mua mua, e tasi a le afuanga o lo tātou whaolaina. Alofa tū noa o le atua. E tasi a le afuanga o lo tātou whaolaina. Alofa tū noa o le atua. Tus whaitau, Evangelia Ioane ilo na mta upo e tolu whai upo e sifuru ono. Matusi a Roma, mta upo e 5, whai upo e 8, whaitau mai wha amoni mole. O le vaenga e lua, e le tau ngofie lo tātou whaoratanga. E le tau ngofie lo tātou whaoratanga, tusi whaitau. E fesolo na mta upu mua whai upu e fitu, mua pe teru lo na mta upu mua whai upu e sifuru valu ma sifuru iwa, whaitau whaamuri mori. Vaenga e tolu, salamoia matalia o ia i whaatuatua. Salamoia matalia o ia i whaatuatua. Tusi whaitau, ngā luenga i lona mta upu e lua, whai upu e tolu sifuru valu. Manu ngā luenga i wha, whai upu e sifuru lua, whaitau, whamunu mole. Mane maenga e wha, o tātou, o ngā luenga le lei au na au, ngā lulue le lei maulana ngā luenga. O tātou, o ngā luenga le lei au na au, ngā lulue le lei maulana ngā luenga. Tusi whaitau, ngā luenga e 2 sifuru anona whai upo e 3 sifuru 5. Mare Filipi e 2 anona whai upo e sifuru 3 whaitau whamunu mori. O whaare atu e atu uto mea mau, e whaare au notu ngā lue e Fesoasoani e wai i tawai. Vai au tōna atu mea whiumare e lue Jesu.
le whaatuatua, salamo, matalia o ia, e whaamangalo i nā ia tātou angasana. O na maua le i tātou ni manuia e whaavau. O le alofa tū noa o le atua mo i tātou. Wa ia alofa mai ai, pa fua ina mailo nā tali i pele to atasi. Mo lo tātou whaoratanga. Wha iwinan mātou mauri pese. E fitus furu. E le alofa o Yesu. Tele ina lau sunga taitai, lau sunga Tuilaepa Matautia. Whamanuia lea tua iau tātou mātua whaaleanganga ro awa i atu i whonutanga le kālesia, whaapea au spono. Whamanuia lea tua i wōma e māsani o tātou whaatasi ni nei aso. O e fo i lo mai mua mai upenga o ta whailangi. Manuia tele kampani o tātou au Taumafai ma o lātou taitai. Ai eura kampani au whai pese i lea lofa maleanga leo lea tua, soifua. Le suafo Yesu Keriso le ao le au Taumafai. Whaatalofa toa i kampania le ao ngā sā i lau sunga taitai le Aoao Fesoasoani a Tuilaepa Matautia. Kampani mo lato taitai. Uo mai e māsani o mwhaon tātou whaitapua inga whaatasi le nei aso. Ai le ngata i lea, o e fo i o māsani o tātou whaitapua inga i lungo au ala te whailangi. Tā lofa, tā whalava. Manatu au tū ale a onga sā whapea. Tina lotu te tele i le whatu atua. Tina lotu te tele i le whatu atua. Tusi whaitau, maua mai lea i whengenga tuai, nu mera mata upo e luas fulman fitu, whai upu mua se io o sful matasi. Au a maua matua i le mata upo e fitu, e whapea. E tonu le upu a fine a selo feata, e te avatu lava ia te i lātou, so lātou lava tofi, whātasi, male a uso o lo lātou tamā. E te tuina atu ia te i lātou le tofi, a lo lātou tamā. E tusa, e moni whamaoni upu a whawhine o selo feata. Aua, e te tau lava o na tuina atu ia te i lātou tofi a lo lātou tamā.
Awa fo'i o tina lotu te tele i le whatuatua. Vaenga mua, tina lotu te tele i le ilo le amia tonua le atua. Tusi whaitau, whaamasino mata upu e wha, whai upu e wha se i o le 5. Whaitau whaamole mole. Vaenga e lua, tina whatuatua, ngā lua me le mautinoa i manuia o le atua. Tusi whaitau e peru mta upo e sifuru maltasi, whai upo e lua sifuru maltolu, se io e lua sifuru malwha, whaitau whaamole mole. Vaenga e tolu, tina whamaoni, awa e sila fia ele atua mea uma. Tusi whaitau, mua Samuelu mata upu mua, whai upu e lua sifuru maleono, se io e lua sifuru malvali, whaitau whamole mole. Ma le vaenga e whapea, tina alofa, sila mamao i le manuia o whanau ma ainga. Tusi whaitau, mua Samuelu mata upo e lua sifuru ma le 5, whai upo e lua sifuru ma le 3, se io e lua sifuru ma le 5, whaitau whamole mole. O le autu, o le manatu autu, o tina lotu tele i le whatuatua. O leo au mai aini tina sito o wha, mai tu tono tu spaia. Tina mua, o au mai aile tina lea e ingoa ia te pora. O te pora, o le whamasino. O te pora, o le perfeta whawhine. O le tina nei, o te whamasino ho i te tono o Israeli. A le mena iai, na lotu tele, o na ua iai fe au i a te pora. Pe mwhai on Fesoasoani atu, i le taua, i le vao Israel, makanana. Na tuu lava le tofi o te pora, ai alu au ai i le Fesoasoani i le au taule a Israelu makanana. O wao kanana, o lo iai tangata malo losi tonu o le au taulea. O le ameno o iai, na manu malo Israelu. Ona, o le tinalo tu tele o te pora. Na taita ia le au taulea. Tinalo na lua, o le tina whatuatua. O au mai ai o kapeta. O yo kapeta,
o le fine Israelu, taimi tonu lea o lo i tonu ai kupito, o le taimi voi lea, sa whai ele whatonunga a le pule o le tupu o Farao, a whapea, a whanau mai se tamatane o whafine Israelu, ia whao i ele oti. Ai peitai, na whanau mai o kapeta o le tama, sa ia na whaalilo ia lana pepele nei, o wā sa iai lona whaatuatuanga, e whamanuia le atua i lana pepe tama. O le a mea no iai na manuia, na sao ina ua tolu masina wa ilo o matua le pepele nei. Taumafai lea ia leo i o kapeta, se mea e whaasao ai. O tato i loa umam tato mautinoa, o le pepe lea sa whainoa ia mose, na sao le ola o mose, o na sa tala noa ma maua le mawhauwhaunga le leia i o kapeta, o le a whaise ato, o le inoa o le ato te masalo i loa umele aonga sa, o le ato kome, o le sa atu ua te tonu le pepe, o le taimi tonu na o le i nofo polonga i sara i te tonu ai kupito. Na whaapea lea, la atu le pepe i tonu le ato, ai ave whaatawhea mai le vai, o le vai lea, o leo atu ai le awhine o Farao, ma teine o loo waaia le awhine o Farao. Ia tau mai ai, o na whaasao lea, le almea no o iai, na waaia teine nei le ato sa matau ia le awhine o Farao. Na tuli la ia leo le tangata au mai, te tala atu, o le pepe o lo ia te tonu, ma o lea sa whai uma whatonunga e le awhine o Farao, ina ua ho mai le tu whawhine o le pepe le nei, o le isi fo itama lea Miria o ia Iokapeta, o lona ingoa Miriama. Na whaile ea i o Miriama i le awhine o Farao, ma teine nei au auna i le awhine o Farao. E ma whaino usu ea mai se whawhine e waaia. O lea nā lusa o a Miriama au mai lona tina, ma le tina o le pepe, na te waaia. O le mea no o iai, na sao le lea ia le pepe o na ua tausi matua to whaafo i le awhine o Farao. O le mea na iai, o le whaatua o Iokapeta, nā laina sao maola i a Mose, mana tua o Mose a lena toe au wina le atua e au mailo nuu mai tonu ai kupito. Lona tolu o le tina whaamaoni, wa o au mai ai hana. O hana e le aisana pepe, e le aisana tama, e le whanau. Ai ina ua ole i le atua e fia maua sana pepe, ma whai ai mana whai unga, o te toe a vatuina la pepe, e au auna ia te ia. O le almeno i ai, fua i le atua le pepe tama i a hana. Ma o lea lava na tausina uo o le taimi wa iloa i a hana, wa te tau ntoe whaafoi i le atua. O lea lava ntoe whaafoi i le afuea. Le to ina leo Samuelu. O ia lea na wa aia le pepe hana. O lana upu i le atua, o te toe whaafoi ina atu. O lea fo i lana whaamaoni lava hana i lana upu. Toe whaafoi ia Samuel, e Fesoasoani mo le tala inga o le finangalo o le atua. Ma le tina muli o lona whae o le tina alofa. O le tina alofa le nei, o au mai ai le tina e ngoa ia apikaila. O apikaila, o le to lua leo o lesi tama alua mauoa le no ia nā palu. A tatou mawhauwhau le tala ia tā vita, ma ana au auna sa i le vao. O ina fo sa iei ia au auna nei ana palu sa iai sa waaia lato lafu manu ina le vao. Sa Fesoasoani tele ei tā vita maana au auna. Ua alu nei fo ilea wheiloa i fia i le vao le waainga o manu o tamaloa ni o nā palu. Wo o le taimi ua whai ei mea ai tā vita maana au auna. Wa leini mea ai. Tonu lola le ia tā vita, o su e main tato me ai o ia nā palu e mau o ma tele ana tupa me ai me whapena. O atu au nā tā vita ia nā palu, pa mai le tāla nā palu, e leini me ai. Ia nto e fo ia la ia le o nane ia tā vita. E o atu awha mai tā vita, wa lei, tai au e oti ai nā palu. Ai te ua i loa e au nā palu, le to lua na palu apikaila na longolo ia le tala le no mai au na ta vita su me ai ai le se me na ave ia na palu tasialan tala le se me ai pa longo atu ia fo ia apikaila lona wino ta ia o ti ai na palu tasial me na fai e ai apikaila
lana le au ona le alon to lua sauni me ai au mai le asini te wai o ka ai o tele me au sauni na ai le malama le tai au ai alu lona ia le tina ne ia pikaila e ave me ai o ia tavita ala tu lo pikaila o fa pa u fa o ilumo tavita mata o iai o io le ona fine to ona I lo ale le afo le me no atu ai au ona ina ua longo na ia a lea ua usu mai e watu me ai nei mo ia mana au auna ona pa ele o tangata alofa o tangata valea o tangata ai ua tu uma nei upu ia tavita o ina na langona e tavita le alofa ia pikaila ona o le nei mea ona faia ia te ilatou o le mea fo ila lea na sefe ai loa ina le ola na palu ona o le alofa o apikaila. O le alofa apikaila ia nā palu. Nā laina sao mai nā palu. Ai ana le alofa apikaila ia nā palu. Ponua e oti ai tae au. Tina ai. O le manatu au tūna le aonga sā. O tātou lava e le anga i tato ainga. O tātou foi e le ana i tato whanau. O tato taito o lua foi e le anga foi tātou. O tātou e tofu mā tātou manatu. O wa ia. E iai ala o tala e whai so i lo tō lua. Vai oe. E se lo te ngā lofo i tamaiti. No umai no ua matutau no umai samato e Australia. Lairo le lea i lo tō lua na le alu avi mai o amai oe. Whakio ka ufo i mai le ANE. O te wha lua no alu ANE a Kenpuru. Le aise mea. Walu lo Wellington e ave a oe lau whanau ia. Ai watu fiu e sue umai whaata le whaai le ai o to saulo e whale. Ai o le aso lulu e ai le a ua timu tai au. Ai leo te taatia ai leo te mai. Esel ti ngā lofa no o vili atu lau tamu. Nena ai u kami. Whatu o le lau lofu. Le lau alatu. Ti nāno o wha longo atu o le mwhaingo kufo I lunga. Ave le tawa le lesi o lima le leang. Au walua. Ono lea. Ti ngā lofa. Po lea la se me vidi mai lau whanga o le walua po. Ke longo e lo tu kau. Le ai ama sisiangia. Ono lea. O lo Taumafai. Ia I loa e tamatiti a lofa. Po te mai. Lato I loa te lofa e lato. Tai mea no taati ai o whale mai. Tai mho inana o ato e lau whanau ia tea. Ai fiu ai su e li se mea. Le au o to e maa lusi ia hau ia I le talo ma fuala a fo ia tātou penedor. Ai le ai se uma ina maua mai whane mai. Ia tea u latina. Na ia te oe le tofi mai le atua. O le fo ia tea u le tofi mai le atua. Ia tātou wa aia le luma na i o tātou whanau. Ma tato ainga. Whamanu atu lau sunga tai Tuilaepa. Whamanu ia fo I tai mo lato kampani. Whamanu e o lo mai mo mai luna o tato te whailangi. Ai mai se tato mātua, tato nofu te talo pea. Mo lato fono lo o au sia nei a lea mata ne fo tai au le fono. Ia maua pe I lātou se manatu le lei. Mafo I mai fo ia te I lātou le manatu le lei o mai malongo mai a tātou mea o lo tutupu mai o I Samoa. O au no mata I whawhiwhianga I na pai o anafi o Samoa. Whiwhia mai lunga au kilani. Ia, ai ola kampanya lea o ngā sā. Malo whaaloa lawa sofo Yesu Kristo. Amen. E mua na whaatalo whaatsui lau sunga le taitai o le Sauniga. Whapea kampangi ma o lātou taitai. Ai me se fo I o usoa malo o mawhai o na tātou whaita pue inga I le nei tai au. O le maule nei a tina matamai tai. Mnatu au tū, e leo mai lea lii I lana e ka le sio. God safeguards his church. Tusi whaitau, salamos laulus fu manutasi. Ale matua e mau mai whai pue tolu.
E le tuina mai e ia e mapewa lau vai, o lau leo leo, e le tule moe lava ia. E whāwainga ua vaivaina i ai, vainga mua mua, tu mau le whātotua, ma le whā moe moe, i lo tātou a lii. Tusi whai tau, mua mua le pē teru matapu mua mua, whai pē lospu mai tasi, whai tau mai whai mone. Vainga e loa, o ei tātou i aso whaingata, ai nau lea toa, e malu ai tātou. Tusi whai tau, salamo salau losfu matasi, whaipu mua mua, man whai upo e fitu, whai tau mai wha mamole. O vainga e tolu, o sila fea e ia ala uma o lana e ka le sia. Tusi whai tau, salamo tosfu mai tolu, whaipo e swul wha mai swul lima, whai tau mai wha mamole. Vainga e whā, o le manue o le eka le sio, o lo iona lava a ao. Tusi whai tau, roma e valu, whai pesu valu, ma le losu ma le tasi, whai tau mai wha mamole. Ia manua tele le taitai, kampangi mau lato taitai. Whapea i usoa māloa o tātou whaitaulanga whātasi. Ai ole le kampangi a tina matamai tai soifo. E whatalo whatu fo i le maua ta māmatau le lea nei tai au i lau sunga tai tai. Whapea fo i o tātou uso mālo o tātou whaitapua inga whatasi nei tai au. Ai meisila mamalo tātou e kalesia i ona vaenga ese ese. Vi ia le atua au le maule nei a ta māmatau lea. O le manatu au tū, whaptai i le atua mo lana e kalesia. Whaftai i le atua mo lana e kalesia. Tusi pai tau, mua mua korinito mtau pu mua mua, whai upu mua mua se i o leiva. Au matua e mau meile al mua mua korinito, tau pu mua mua whai upu e wha. Whapea. O te whaftai atu i le atua e le ao noa o no o tau. O wā o le alofa tu noa o le atua, ua fua ina mai ia te o tau ia Keriso Iesu. Vaenga mua mua. O le soifua ngā lulue o le kalesia, o le vi inga lea i le atua. E whatu mauina le mau le tuse e feso tāpu mua mua, whai upo e tolu. E whapelo na whai tauina. Ia whawhetaia le atua, o le tamā o lo tātua li o Iesu Keriso. O le ua whamanuia mai ia i tātou i mea umalava. E manui ai i la le anganga i mea o le langi, ona o Keriso. Vaenga i lua, o ngalu wenga lelei uma ua whaia, na amata mea lava Keriso. E wha mautuina le mautu se e tito mtau pue tolu, whai upo lima se o le fitu, tātou whai tau whaatasi wha molimole.
vaenga e tolu. O le te mau ai ngā lava mai le atua, ua whaitau langa ailana e kālesia. Tusi whaitau, mua korinito mta upu mua, whaiupua 5 se o le fitu. Whapea, ina ua atoa o na whata mau ai ngā ina o tau e ia. Ua iate o tau le upu ma le malama atoa, e whape o na wha mau nia le moni o le upu ia kariso iate o tau. O lea ua o tau le matiti vai i se mea lofa e tasi. Au wha talitali o tau i le whaalinga o lo tātou alii o Yesu kariso. Ma le vaenga e wha mo tupulanga. O le kale sia lava i tātou ua whapa e ina mo keriso Yesu. Tusi whaitau, lua Tesalonia, tāu poetolu, whai poetolu. Ma le mua Ioane mtāpu mua, whai poetolu. Tātou whaitau whaatasi, whamulmole. O leo ke vai aku le kupa o ka mama kaulea, o kaulea ingi singe kai au ai o malulu, ai sa o manga o e usu lo pese. Ai au le ifa i winan matu ma o te wala au atu le la potutonga le tau tatou tutu la i whaatasi. E usu le pese le o le upper amo ta mama whanau. E nau lua atanga o le 5 tamatau ma leanga vale, o na umailea, pamulmole, le la ko aku. Ya, whaftai, alala mai lalo. Pamanuia le tue lau sunga tai. Whapeo tātou uso malo ma whaiona whaatasi mai nei a sā. Manuia tele tātou e kālesia i le alofo le atua. So e fua. E momoli le nganga whaafitai tele tai o kampani tai tasi. Tusa male lau tau sa ili linga o piong pa ia le tua. Wau tau sa whaauti le utu o le whaimea. E whaalumanga o mea lofa o le tala le leia le tua. E na ia whaamalamalama ma wha manino au lape o mta upo tai tasi e pei o na pilipilia o le nei masina. E whai maoso au ngā mo i tātou uma. Au alu tātou fia taumafai pēa mo le ri. Ile nei fo i masina ma i elua. O le e moboli atuai le whaafitai tele. I lautou suenga mai ai tusa ma le finangalo le atua. E pe ona whaafafonga i ele tātou kālesia. Ai nao sina whao poponga lai tite tau whai ei ma tau poe o le nei masina. E whaavai le manatu i le mtau poe whapea. O tina loto te tele i le whatuatua. O tina loto te tele i le whatuatua. I leo se manatu e tau whaalawi loa le mtau poe nei. Wai ano no ai
ma tumu le tuspa ia I tala e whamaoni ai le loto te tele o tina. E tusa ma le lato matawhai oi na filifilia whapitoa ai la tou e le atua. E le tau whapulu ina poilo la tou tūlanga whatina. Whamaupopo ainga. Whamaupopo nu. Whamaupopo I tūmalo. Whamaupopo e kalesia. E pei foi o tātou e kalesia. O se whātai te inga sili lea o na tāua. I le vainga wha tangata lotu. Pe a tātou toi wāwai ngā luenga te tele ua wha tino ina le mafutanga tina. E le nā o tātou au lotu la. Ai ei tina e loto te tele I le whātua tua. E whai mea sili sili mo le tua malona finangalo. Fōlinga mai ai. O whai wālofi a au ia o le alopa tu no le tua. Lo whapea mai o le alopa whātina o le tua. Ua whaalia lea I le tu pāo tina. Tu sei, ma le tala luka I le whenga inga fōu. Whai mai le tala luka I le whenga inga fōu. E pei o le matua moa o na ofa tai. I lana tolo ai. O le whātusa le nā o le alofa whāti nā o le atua I lana e kalesia. Pei o le matua moa o na ofa tai I lana tolo ai I lalo ona apa au. Tato wawai I le whātusa ua au mai e luka. E ma eu le mawai. E ma eu le loloto. E ma eu le mawhanawhana. O le alofa o le atua I a te oe maau ma le lalolang. O le ala le ua mapuai o na taua o tina o le ola. O tina o le pae ma le aulia le lanolangi. I le sila le ari o ainga. A pe sili mai po ai le ari o ainga. O le tatu. O Yesu Keriso. O le pinangalo tonu lama lea o Yesu na alai o na filipili e le atua. E fai mali o ainga. O le whaaua wina le nā o le ngafa o le atua, o le ngapa e a mata e le atua. E tau fo I le atua. Mea lea e tā ua I lava. Le mata upo tina matamaitai. E leo mai le li I lana e kalesia. E leo mai le li I lana e kalesia. Oi le kalesia. O le tali. O oe o ma. O I tātou o le kalesia le atua. O le ainga o le atua. A o Keriso. O le ao le kalesia. Me lea le au Taumafai Keristano nei tai e ao ai. Ona tātou matua si whātasia ele vi inga ma le whāptai le atua. Ona o lana e kalesia. O oe ma. Mai tātou uma le au whātua tua I le atua. Wa avea le ali o a inga o Yesu Keristo lea. O lena ia wha maulo na soifua pa ia. E maliu. Ma toe tū mai le oti ma le tūnga mau. Ina iama. Wha ato toa le ngā luenga le whao tau. Ina ia awane I whano si tas. A ia maua uma e le whanau le tua le ola e whaavavau. Feta lai Yesu. O au nei
o le malama lama o le laluranga. O le muli mai ia tia. E le savali lava ia le pauli uli. Ai ia te ia le malama lama o le ola. O ai le ola, ke riso. Le au Taumafai Kerisiano le nei masina o au tau whaalongolongo ma moli mau i mea lofo le tala le lei e pe ona Aoao ina mai tātou. A o le whautuanga lea mo i tātou uma le kalesia. Ma le au Taumafai ia tātou tū mau le li. Tātou ngā lue whaatasi lana e kalesia i le whamaoni ma le whaatua ia te ia e leo noa. Ia tū mau ia te ia lona lava viinga o le whamanu ma le whanetang. E whaavavau lava. Tātou tālu. Mātou whaalongolongo ma le lotu whamaunalo te mā. E te Aoao pea ma e au mai ia te mātou o upu au ngā ma upo le ola. E ati na e ai lo mātou soifua whaale Taumafai. Ina i o mātou muli tui i tūlanga ao lau a fio. Wha malama lama ma whaalo loto ina i o mātou loto. Ma ia tū maula mātou whātua i ati o e leo noa. Ono Yesu e alai la mātou talo. Ameni. Tātou vi le tua le pese se lau lima se kumartasi mao ai tātou foa.
Yesu e le au le kalesia. O e lava na e ofo mai lo lava soifua pa ia e maliu ma toe tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Nisi nei o me alofa na e ofo ina mai mo i mātou o lau whanau. Ua whaatino ai la mātou taulanga lafo a walau fe au ma lau ngalwenga. Leli ia e whapa ia le nei taulanga. Whaatasi ma le ofo ina atu o mātou tangata i lau a fio e whai ma taulanga ola. Mo oe ma lo malo. Ono Yesu o mātou te talo tuai. Amen. Tātou talo e leise leo o te tō laulau inatu a tātou mta upu mo le tātou talo sanga. Tātou wifo ma talo i le atua. Tātou ta talo i le atua ina ia whamanuia le usu ngā whono anai o tātou mātua whale anganga. O novempe nina e maise le ausu whono uma i to tonu o le laumua o le kalesia i malua. Ia maua so latou pina ngalo a wale usu ia o le ponotele a le kalesia i le nei tausanga. Tātou te talo i le atua, ia whamanuia mai le tato e kalesia, mai ta mā matina mātutua, se i o lava i whanau. Ia Fesoasoani lo nā nganga pa ia a wale ta wati na ina o lana ngā luenga, i to tonu o le nei atunu. Tātou talo sia i lātou o loo whengai ma mai o le tino. I maota ngase ma ainga. Ai mai se ta maa o loo i tutono o no whanga o tangata mātutua. Ia whaalia lo na mana wha malolo. A o whengai i lātou ma o lātou ti ngā. Ina ia lango maluina e lona mana sili ese. Tātou talo sia whanau o le tātou o Lotu. O loo whea ngai ma ta alonga ma ngā luenga i ni usila nei ma tunu i whafu. Ia whamanuia o lātou au o nanga ese. Ia maua le poto ma le atamai. Lātou te ngālu lue ai mo le vi inga sili o le atua. Tātou talo sia whanau o le tātou Lotu o lo whengai ma le sa ilinga o le poto ma le atamai. I to tonu o whale a onga ese i New Zealand nei. Ai mai se so o se atunu. Ia whoa i le atamai ma e whapu poto ina a tātou whanau. I lona sili ese lo tātou tamau. Tātou te talo mo nai o tātou ainga o tātou no nofo valvalai. Ia iai lea nganga o lea tua i lunga o tātou no nofo valvalai. Te talo o le tangata ia i le mea o lo mamafa ia i lo na fina ngalo. Tu ina atu i luma o lea tua e ala le tātou tāpo inga te talo. Nisi nā o mātou langona tamā. Le soifua te talo o lau whanau ma le kalesia. Mātou te whanono manuai i le manuia mai ate o elo mātou tamā. E manui ai o mātou whaivalo filima. A wale tautuaina o lau whiau ma lau ngāruenga i te tonu o le nei atunu. Whamanuia lau e kalesia mai maunga te tele se i o lava i se o apito i titi. Ia iai lea nganga o lau e fio i lunga i ate i mātou. Le nei vai aso ua mātou savalia. Ia Fesoasoani mai lau a fio i ate i mātou. Ulu whapo maulu fale.
tu maulo fa maoni lunga ya te mato. E ala ya Yesu Keriso, lo mato ali ma lo mato faola. O le na o mai ya te mato le talo leli. Lo mato te mai o le lang. Ia pa ia lo swafa. Yo o mai lo malo. E whaia lo fina ngalo le lalolangi e pei o na whaia le langi. Ia e fwai mai a te mato le aso nei a mato mea e ai tau ma le aso. Ia e wha maa ngalo ia te mato ia mato ngasala. Pei o i mato foi o na mato wha maa ngalo i nātu i e wanga leanga mai ia te mato. Aua foi le taita ina i mato wha o soso. Ia e la vea ia i mato vai le leanga. A wae o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amene. Tātou whai o le tātou Sauniga le pese se lau fitu se pulu ma le tasi. Se lau fitu se pulu tasi le vi inga o le atua.
Thank you.